Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz, sizler içün men Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada qırımtatar tilinde Ukraina ve, elbette ki, işğal etilgen Ukrainanıñ topraqları, eñ baştan Qırım ile alâqalı soñki haberlerni muzakere etecekmiz ve Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında qırımtatar tilinde bu aftanı yekünlegenimiz vaqıt analizlerni yapmağa tırışacaqmız. Sizler de ATR telekanalına destek olmağa ve YouTube saifemizge abone olmağa unutmañız, çünki ne qadar çoq insan bizim YouTube saifemizge abone olsa ve layk qoysa, o qadar çoq fazla insan ve diger kişiler bizlerni körmek imkânına saip olacaqlar ve bizim Zaman informatsion programmalarımız, Prime analitik programmalarımıznı seyir ete bilecekler. Böylece biz özümizniñ sesimizni, eñ başta Qırımnıñ ve qırımtatar halqınıñ sesini bir çoq diger insanlarğa eşittire bilecekmiz. Bu bizim içün çoq müim, sayğılı arqadaşlar. Aytqanım kibi, bugünki yayınımız devamında biz Ukraina Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında laf etmege planlaştırdıq ve ne içün? Çünki, malüm olğanı üzre, endi üç, aman-aman üç yılı, üçünci yılı başladı bu cenkniñ. Rusiyeniñ Ukrainağa büyük ilân etkeni cenkniñ, zaten 2014 senesinden berli devam ete Qırımnıñ işğali ile, amma şimdi körgenimizge köre, şiddetli çatışmalar Ukrainanıñ farqlı bölgelerinde, farqlı vilâyetlerinde, em cenübiy qısmında, em de şarqiy qısımlarında devam etmekte ve soñki vaqıt çeşit türlü raatsızlayıcı haberler eşitemiz ve bu haberler sırasında, elbette ki, Ukrainağa devam etecek, devam etmesi kerek olğan ve devam bir de bir şekilde yavaşlağan halqara destekniñ ketişatıdır. Malüm olğanı üzre, bu afta devamında biz Amerika Birleşken Devletleriniñ ale daa Ukrainağa nevbetteki maliy destek qararlarını qabul etip olamağanını ve farqlı sebeplerden bu destekniñ yavaşlatılğanı aqta laf etken edik ve Amerika Birleşken Devletleriniñ prezident seçimleri ile alâqalı olğanını da muzakere ettik yayınlarımızda, amma aynı zamanda Avropa Birliginiñ Ukrainağa destegi daa da fazla olacağına dair farqlı fikirler şimdi bar. Hususan Frenkistan Cumhuriyetiniñ lideriniñ şimdi Ukrainağa seslendirgen destegi, ümüt etemiz ki, sadece sözlerde qalmaz ve areketlerge keçer. Çünki bugünde-bugün Ukraina Silâlı quvetleri ne qadar rus işğalci quvetçilerini kendi topraqlarında yoq etse de, yani işğal etilgen topraqlarda yoq etse de, Kene de bu yoq etilmesi içün elinde kerekli silâhlarnıñ olması zarur. İşte bu kerekli silâhlarnı da Ukrainağa, malüm olğanı üzre, onıñ ittifaqdaşları bere. Tabiy ki, Ukrainanıñ kendi işlep çıqarğan silâhları bar, amma olar yetersiz. Ve o sebepten Ukraina şimdi mudafaa içün, Rusiye daa da fazla ilerlememesi, ilerlep olamaması içün faaliyetler alıp bara, amma Ukrainanıñ taarruzğa keçmesi ve kendi topraqlarını işğalcilerden qurtarması içün, bu endi farqlı bir etap, daa da fazla silâhqa ihtiyacı bar Ukrainanıñ. Bu silâhlar Ukrainağa, elbette ki, ğarbiy ittifaqdaşlarımız ve farqlı ittifaqdaşlarımız tarafından bu künge qadar berile edi, berilmege de devam ete, amma soñki vaqıtları biraz azlaştı desek, yalan olmaz. Amma Rusiye de bu müddet çerçivesinde o da yerinde turmay ve olar da özüniñ istisalını devam ettireler, silâh işlep çıqarmağa ve çeşitli shemalarnı qullanıp, sanktsiyalarnı, yani yaptırımlardan qaçaraq kendi topraqlarına işte kerekli silâh parçalarını ketirmege devam eteler, bu ise daa da fazla silâh işlep çıqarmalarına yardımcı ola ve Ukrainağa roket saldırılarını soñki vaqıtları Rusiyeniñ nasıl şekilde şiddetleştirgenini biz köremiz, hususan bugün Odesağa füze saldırısı, yani krılataya raket ücümini kerçekleştirdi ve şimdi soñki alınğan bilgilerge köre anda 14 insan. Vefat etti, 46 insan yaralandı. Vefat etti degil de, daa çoq elâk oldı aytması daa doğru olur. 19, 14 insan elâk oldı, şimdi 10 kişi hastahanede ağır vaziyette. Yani şimdi 14 dep aytamız da, bir-eki saat içerisinde bu raqamlar daa da çoqlaşa bile, ne yazıq ki. 46 kişi yaralanğanı aqqında haberler bere ve şimdi anda qurtarıcılar ve ekimler çalışmaqta, sayğılı arqadaşlar. Şimdi alınğan, mına bu daqqa kelgen haberge köre, endi 16 kişi, ne yazıq ki, elâk olğan Rusiyeniñ füze saldırısı neticesinde. Demek istegenimiz, Rusiye Ukraina halqını, Ukraina topraqlarını, Ukraina şeer, qasaba, köylerini bu şekilde terrorize etmege devam etmekte ve onıñ stratejisi, körünişke köre, bu cenk başlağanından beri zaten deñişmey, tamamen sivil insanlarğa, adiy vatandaşlarğa ücüm etmege Rusiye devam ete. Ve bu sebepten, işte, çoqusı analitikler, çoqusı ekspertler Rusiyeniñ qaynaqları, yani resursları da ne qadar yetecegine dair açıqlamalar yapalar, çeşit türlü analizlerni meydanğa ketireler. Bunıñ yanı sıra Putin, Putin, Rusiyeniñ lideri ve Rusiyeniñ, işte, diplomatları, sözde diplomatları, episi qatil aynı zamanda, olar da, işte, yader silâhnen qorqutmağa devam eteler. Yani ep aynı şeyler bugün de bugün ola ve aynı açıqlamalar yapılmağa devam ete. Amma Rusiyeniñ qaynaqları da ne qadar yetecek? Bu cenk da ne qadar devam ete bile? Ukrainağa berilgen destek devam etecekmi? Yavaşlamasınıñ sebepleri neden ibaret? Bu bütün adiseler arasında qırımtatarlarnıñ vaziyeti neden ibaret? Yarımadada şiddetleşken bu insan aqları bozğunlıqları ve halqımızğa yapılğan basqılar, işkenceler daa ne qadar devam etecek? Rusiyeniñ içerisinde bulunğan milletlerniñ mustaqilligi ne vaqıt kerçekleşe bile ve bu milletler arasında bir de bir yükselişler ve milliy areketler başlay bilemi degen meselelerni biz milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırovnen laf etmege bugün planlaştırdıq. O bizle canlı bağda. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Cümlemizge Ramazan ayları hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de. Orazalar tutqan soylarımıznıñ ibadetlerini Alla qabul etsin. Amin. Ve cümlemizge nasip eylesin de Ramazan bayramına cümlemizge birleşip çıqmağa dendayın ve Ramazan bayramlarında bayram namazlarına qavuşmağa qısmet etsin. Amin. Çoq sağ oluñız. Siziñ de Ramazan bayramıñız hayırlı olsun. Gülsüm hanım, Buyurıñız. Çoq büyük mesele, umumen alğanda, bu siz kötergen meseleleriñizniñ, albuki, yüzden, yañlışmasam, yüzden eñ olmağanda sekseni, sekseni, bu Avropa Birligini ve NATO blokunıñ blokunıñ özlerini alıp barmasına bağlı. Ne içün? Ne içün degende? Ne içün %80? Yigirmini qaldırayım endi Ukrainanıñ Silâlı quvetlerine. Omuzlarına, omuzlarına. Ne içün degende, ebette, birinciden bu cenk Ukraina toprağında alıp barıla ve Ukraina askerleriniñ vastasınen bu siz aytıp keçken meseleler ya da çezile bile, ya da yoq. Ebette, biz cümlemiz isteyik ve elimizden kelgen qadar tırışamız, ebette, bu cenkten ğalebenen çıqmağa. Velâkin öyle olıp keldi ki, endi endi onı gizlemeye de olmaz, dünyada bu ğarbiy memleketler, aytayıq, bu Amerika Birleşmesi, ekseriyetnen, elbette, Amerika Birleşmesi, Avropada da Frenkistannı köz ögüne ala bilemiz. Soñki vaqıtte Alman memleketi çoq bu meselede eşitile başladı. Elbette, olarnıñ de milliy. meseleleri, olarnıñ milliy stratejileri bar, geostratejileri bar da ve olar bu cenk vastasınen faydalanıp, bu meselelerni çezmege tırışmaqtalar. Bu da endi gizli degil. Niçün degende, siz aytıp keçkendayin, bu Ukrainağa aytılğan yardımlar kerekli aytılğan nesinde degil de, parça-parça berilgen ve, ebette, epimiz bekley edik, bu baar, asılında keçken sene küzde silâğı, Ukrainanıñ silâğı yeterli derecede olacaq ve ücüm közde tutula edi, ücüm eterek endi Qırımğa da barıp çıqacağını ümütinde ediler. Albuki, kerekli derecede silâh kelmedi ve, ebette, Ukraina askerleri maqsadlarına irişmedi. Ve biz endi köremiz ki, cenk üçünci senege keçti. Asılında on dört seneden, on dördünci seneden köz ögüne alacaq olsaq, bu endi on sene. Velâkin bu, ebet, bu şekilde üçünci sene cenk bitkenini közde tutula. Şimdi, şimdi vaziyet daa bir, nasıl sizge aytayım, daa bir durumda. Niçün degende, biz sıq-sıq böyle bir haberler alamız, Rusiye basqı, Rusiye tarafından çoq büyük basqı yapıla ve Ukraina ordusı mecbur ola bazı bir yerlerde qaysı bir topraqlarnı boşatıp, artqa çekilmeye mecburında qala. Amma bazı ekspertlerine ve aqiqaten de bu işanılacaq ekspertlerniñ fikirine esaslansaq, olarnıñ fikiri, olarnıñ fikirinde, ebette, Rusiye şimdi yaqın arada o olğan küçüni sarf etecek de, biraz toqtalacaq. Alına kelecek. Niçün degende, olarnıñ da ne qadar maddelerine baq, maddesi olğanına baqmadan, iqtisadiy tarafından kene de zayıf bu, kene de bu sanktsiyalar biz istegen dayın olmasa da, amma olarnıñ tesiri çoq büyük ve olar istegen alına, istegen istegen dayın olar onı işletip olamay iqtisadiy kendi. Yani arbiy olarnıñ arbiy tehnologiyaları çoq eskiden qalmalı. Velâkin şimdiki, bugünki silâhnı, bugünki bu alıp barılğan cenkke kerekli silâlar, ebette, yetiştirip olamay. Niçün degende, onı bu tehnologiyaları eskirgeninden sebep. Ve siz ayttıñız, ebet, şimdi Ukraina da yavaş-yavaş başlay özü çıqarma, azırlap çıqarma silâh meselesine kelgende, amma kene de o çoq yeterli derecede degil. Niçün degende, elbette, dronlarnı çıqaramız, velâkin qalğan, aytayıq, toplarnı kene de tıştan bekleyik. Amma siz baqıñ, künde 5000, 10 biñ top atıla Rusiye tarafından. Ukrainada o qadar yoqtır, oğa ne. qarşılıq köstermege. Ebet, bar, velâkin mecburlar biraz eksikçe etmeye, işletmeye, çünki az olğanından sebep. Albuki yaqında siz bu Makronnıñ nesini aytıp keçtiñiz, velâkin köresiñmi, bu Avropa Birliginiñ içerisinde bile çoq añlaşmamazlıqlar özara. Niçün degende, olar, olar Rusiye çıqarğan şimdi silâhlarnı sayısına yetip olamaylar, niçün degende, olar öz vaqtında çoq nelerni, fabriklerini, zavod fabriklerini toqtatqan ediler bu silâh çıqarmasını, çünki bizlerge yeterli degende, olar NATO blokunıñ köz ögüne ala ediler. Ayrı devletler çoq emiyet vermey ediler. Eñ esas Almaniya emiyet vermey edi. Amma Avropanı eñ küçlü iqtisadiyatı bu Almaniyadır. Şimdi köremiz, olarda kerekli derecede yoqtır bizlerge yardım köstermege, velâkin Ukraina Türkiyeden alayım degende, kene de Frenkistan, Yunanistan qarşı çıqtı, doğrumı? Bu meseleler olarnıñ özara olğan meseleleri bizlerge çoq büyük menfiy tesiri ola. Ebette, eger de Frenkistan özü yetiştirmegeniniñ özünde razı olğan olsa, Türkiyeden satıp alğanına, Ukrainanıñ satıp alğanına, ebette, vaziyet belki başqaca olur edi. Amma olmadı. Ve, bilmeyim, başqa bir pozitsiyalar aqqında ayttılar, velâkin o, bugünden bugün o tek sözde. Nasıl olacaq, biz tezden körecemiz. Ve, ebet, Ukraina yardımsız qalmaz, çünki ğarbiy memleketler de endi añladılar, soñ derecede añladılar, menimce. Niçün degende, Ukraina yutquzğanınıñ özünde endi Rusiye açıqtan-açıq ücüm eter Avropağa. Olar onı añladılar ve birinci kimler bu meseleni añladı ve areketli, toqtamay areket etip otura, bu Baltıq memleketleri, bu Poloniya, bu memleketler. Ebette, şimdi, şimdi bilmeyim, şimdi Rumıniya da azçıq aqılını toplaycaq, menimce, niçün degende, bu Moldoviyada olğan Pridnestroviyenen bağlı olğan meselelerde, ebette, o endi Romaniya memleketinden tış olmaycaq, olarğa o tesiri olacaq, niçün degende, Moldova Moldova memleketi ve Romaniya, ebette, o bir halq demege olur, ve sıñırdaş olğanından da ğayrı, olar bir halq. Ve bu mesele, elbette, Moldovada olıp keçken vaziyet Romaniyağa tesir eteceğin epimiz köremiz. Ondan sebep şimdi, elbette, Romaniyada yavaş-yavaş başlana bu taraftan areketler. Birinciden, o, ğarbiy tarafından, o ğarptan silâh ala ve sıñırlarını küçleştire. Amma kene de, kene de siz mına aytıp keçkeniñiz, o, Rusiye açıqtan-açıq endi köstere. Kene de tekrar bu Odesanı şimdi bombaladı. Topqa tuttı. Onıñ içün vaziyet öyle. Yani bilesiz, diger taraftan mına, Sinaver ağa, şöyle körüne ki, bu siz ayttıñız ki, demek Avropa memleketleri, umumen alğanda Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları bizge destek bermege devam etecekler, çünki eger destekni bermeseler, Rusiye Avropa ülkelerinden birine Ukrainadan soñra saldıra bile, ücüm ete bile. Bu ya Baltıq ülkeleri ola bile, ya da belki de Poloniyadan tut ve ilerige. Ve şu körüne ki, Avropa liderleri elbette ki bunı istemey ve atta bundan qorqalar, bundan saqınalar. Amma Ukrainanıñ tamamen ğalebe qazanması içün, zafer elde etmesi içün Kerekli silâhlarnı bermeyler, amma Ukrainanıñ özüni mudafaa ete bilecegi qadar silâh berile, yani mudafaağa bereler, amma ilerilemege ve Rusiyeni tamamen mağlübiyetke oğratmaq içün bu silâhlar yeterli degil. Siziñ fikriñizce böyle bir strateji közlemeylermi? Yoq, endi aytam da, endi çoqtan aytılıp keçilgen mesele. Ya ne içün? Bu sadece qorqumı, Rusiyeden sadece saqıntımı, qorqumı? Neden sebep añlaşılmay? Mında, mında o, bu, aytayıq, Amerikanı, ekseriyetnen Amerikanıñ geostrategik körüşinen çoq bağlı. Niçün degende, baqıñ, daa bu mesele aydınlanmadı. Ukrainanıñ zaferi ukrainlerniñ közünde bir, aqılında bir tutula, amma ğarbiy memleketlerniñ tarafından, atta NATO blokuna kirgen devletlerniñ tarafından bu bam-başqaca körüne. Niçün degende, siz baqıñ, nasıl asılında taktik işletile şimdi. Rusiye ğalebe işlemeycek, ğalebe qazanmaycaq, qazanmaycaq, lâkin Ukraina da yıqılmaycaq. Bu vaziyette, bu bu mesele, bu taktik neni köstere? Aqiqaten de, bu Rusiye bu cenkniñ tübünden zayıflaşıp çıqqan memleket olmalı. Amma dağılmamalı. Yıqılğan, yıqılğan devlet degil. Ne içün? Onı yıqılmasına, onı yıqılmasına olar razı degiller. Niçün degende, mında Çin memleketi bar, çünki Rusiye yıqılsa, Çin küçleşecek bir de, ve ondan da ğayrı, bu Rusiyeniñ içerisinde çoq büyük ne qalabalıq olacaq, ondan, ondan qaçınıp turıp, bu taktikanı, bu taktikanı işleteler. Yani Rusiye ğalebe qazanmaycaq, velâkin yıqılmaycaq. Amma Rusiye yıqılmağanınıñ özünde o keri qaytmaycaq Ukrainadan, doğrumı? O ep çekmeycek özün arbiy küçlerini Ukraina topraqlarından çıqmaycaq. Böyle vaziyette, böyle vaziyette Ukrainanıñ ğalebesi neden ibaret körüne anda Ğarpte? Yani cenk toqtalması ve Ukraina, Ukraina ebette, soñ derecede Ukraina topraqlarını işğal tübünden netip qurtarıp olurım ya da yoq, o daa belgisiz, ve lâkin olar, olarnıñ pozitsiyası şimdi, şimdi bu cenkniñ toqtalması. Sıñırlarnen bağlamaylar. Asılında bu biraz toqtalması ve Ukrainanıñ, men bilmeyim, qaç senede bilmeyim olacaq, bu bir ufalması, bu iqtisadiyat tarafından küçleşmesi, onı ordusını asılında qaysı bir şekilde azırlanması. Bu NATO standartlarını olam, nasıl olam, yeni ordu qurıp çıqması niçün degende, şimdi bu askerlernen, askerlernen suhbetlerde duyula, niçün degende, bu Ğarp memleketlerinde, yani azırlanğan askerler mında biraz o bilgisini işletip olamay, çünki, çünki mındaki subaylar, yani ofitserler ekseriyetnen eskice bu cenkni alıp barmaqnı közde tutalar. Bu kibi meseleler, elbette, keder ete, keder ete ve çoq zarar ketire Ukraina ordusına. O silâhtan da ğayrı, bu kadro meselesi çoq problemli. Onıñ içün mında böyle bir mesele, ne fikirde toqtalır, nasıl, qaysı bir vaziyetke kelip tirelir bu Rusiyenen Ukraina arasında ketken cenk? Onı da ekseriyetnen köresiñ, bağlaylar, bu şimdi nasıl olacaq? Şimdi Amerika Birleşmiş Amerikada saylavlar keçecek. O saylavlarğa kirgen memleket o yarım yıldan çoq o saylavlarnen oğraşacaq. Amma eñ esas yardım, maddiy yardım Ukrainağa tamam degende Amerikadan beklenile, doğrumı? İşte, başqa memleketlerden degil. Şimdi ortada bu biz köremiz ki, Kongress iç te bir iç bir qarar almay bu maddiy Ukrainanen bağlı olaraq maddiy yardım meselesinde. Ep çezile sozula o mesele, amma Avropada, Avropa memleketlerinde elbette o derecede daa küçleri yoqtır. Onıñ içün biraz, biraz E mında, qıyın aytmaq. Mına, e, pek böyle müsbet bir manzara degil, açıqçası baqacaq olsaq, ve mında angi bir çıqış siziñ fikiriñizce öyle olsa körüne bile, yani Ukrainağa mudafaa içün silâh berilmege devam etilecek, amma Rusiyeniñ dağılmasından İç kimse, iç bir şey, yani Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları bir şey qazanmaycaqlarını tüşünseler ve Rusiyeniñ işte zayıflaması olar içün müim olğanı dağılması degil de, bunı köz ögünde tutacaq olsaq, bu meseleden Ukraina ğalebenen nasıl çıqa bile, yani topraqlarını işğalden tamamen nasıl qurtara bile, çünki bizim içün ğalebe bu tamamen Ukrainanıñ territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi ve Qırım dail olmaq üzre bütün işğal etilgen topraqlarnıñ işğalden qurtarılmasıdır ve anda Ukraina adliyesiniñ artıq bulunmağa başlamasıdır. Bu bizim içün ğalebe. Amma ittifaqdaşlarımıznıñ ğalebe fikirleri farqlı olmasına baqmadan, bu meseleden Ukraina zafernen nasıl çıqa bile öyle olsa? Baqıñ, siz aytqanıñız doğru, o mesele, misal olaraq, bıltır öyle, kesinlikle öyle körüle edi, doğrumı? Ebet. Ve nasıl asılında ekspertler dey ediler, Rusiyeniñ özü şimdi ekonomikası çoq yıqıq alında ve men bilmeyim, qaç ayğa qaldı, men bilmeyim olarnıñ bu bombaları, raketleri, bilmeyim bir şey. Amma bu sene endi biraz informatsiya deñişti. Rusiye, Rusiye özü şimdi o qadar top çıqara ki, bu Avropa memleketleri o qadar çıqarıp olamay, doğrumı? Şimdi biz kördik ki, beklenilgen al biraz deñişti, o olmadı. Neden sebep? Qıyın aytmağa. Belkim, aqiqaten de bu biz sanktsiyalar çalışa deyik, velâkin kene de informatsiyanı köz ögüne alacaq olsaq, kene de bu rus silâhınıñ içinde qaysı bir maddeler tapıla, bu Avropada çıqarılğan, atta Amerikada çıqarılğan, bu İran neleri degil. Onıñ içün mında, mında men bellesem, şimdi açıqtan açıq aytacaq olsam, siz baqıñ, soñ, soñki bir buçuq, soñki bu aynıñ köz ögüne alacaq olsaq, Putin aşıq dürülgen dayın özüni alıp varmağa başladı. E, Avdeyevkadan soñra asıl da ruslar biraz cesaret qazandılar. Siz, siz baqıñ, bu şimdi informatsion programları sıq-sıq Putinniñ aytqan laflarını darqatalar, e? Bu tek Rusiye degil de, umumen dünya informatsion kanalları bu meselenen oğraşa şimdi. Onıñ içün, siz bilesiñmi, biraz, biraz, men bellesem, mında şimdi kene de, kene de mına Zelenskiy Ankarağa barıp keldi. Şahsen, şahsen men biraz bağlayım, meseleler azçıq doğrulanacaq, menimce. Niçün degende, Ukraina tarafından biraz zayıflik duyulğan edi bu dış işler siyasetinde. Niçün degende, Türkiyeni, Türkiyeni biz asılında çetleştirgen dayın köründi. Eger de eki sene evelsi Türkiye Ukraina bu informatsion meydanında Türkiye adı çoq işletile edi ve müsbet tarafından kösterile edi, bu soñki bir yıl içinde biz biraz başqa bir neni köremiz. Türkiye aqqında çeşit menfiy informatsiya darqalıla ve Ukrainanen Türkiyeni arasını ep bozmağa tırışqan dayın biz areketlerini köremiz. Onıñ içün, ebette, men bellesem, bu de çoq büyük tesiri oldı Ukrainanıñ yani zayıflaşqanına. Çünki Türkiye çoq aytmay edi, velâkin o Türkiye tarafından aqiqaten de yardım kele edi. Em silâh tarafından de yardım ola edi. Amma araların ep kerginleştirmeye tırıştılar, ep bu Erdoğannı eki taraflama çalışa dep tırıştılar köstermeye, velâkin biz eki taraflama çalışa desek, Frenkistan özü qaç taraflama çalışa? Ya da Yunanistan qaç taraflama çalışa? Velâkin köz ögüne alacaq olsaq, olar episi Frenkistan olsun, Yunanistan olsun, Türkiye olsun bir bloknıñ devletleri. Şimdi bu Frenkistan prezident Makron tarafından aytılğan bu yardımlar bilmeyim bir şey, misal olaraq, NATO köz ögüne tutulsa, NATO. ekseriyetnen kimge esaslana? Amerikağa. Eñ küçlü Amerika, ondan soñra kite endi İngiltere. Türkiye, Britaniya, doğrumı? E. Ya ep Türkiyeni çetleştirgen, çetleştirgen sayın kim zayıflaşa? NATO zayıflaşa. Amma İşte Türkiye de özü Türkiyedeki. çetleşmeymi siziñ fikriñizce, Rusiyeden silâh satın alıp, Rusiyenen bu alış-verişlerini devam ettirip? Baqıñ, siz baqacaq olsañız, alış-veriş ali bu kunda Amerika da alıp bara, Frenkistan da alıp bara, Almaniya da alıp bara, episi alıp bara İ, amma Rusiyenen olarnıñ biraz, alış-veriş. amma Sinair ağa, biz añlaymız ki, olarnıñ siyaseti biraz farqlı, tabi ki, em sanktsiyalar açısından, em Ukrainağa açıq destek açısından. Endi, endi baqıñ, Türkiyeni, Türkiyeni vaziyetini de köz ögüne almaq kerek. Niçün degende, niçün degende, siz baqıñ, unutmayıq, F 35-lerni yasaq ettiler, e, Türkiye içün. A neden sebep? Emiş, S 400-ni alğanda. Velâkin S 400-ni almazdan evel oğa Patriotlarnı bermediler. Ve siz bağışlarsız, amma Rusiye, Rusiye Türkiyenen sıñırdaş edi. Rusiyeniñ askerleri Türkiyeniñ sıñırında tura edi. Daa yaqında. Ale bu kün daa Ermenistannı köz ögüne alsaq, ale bu kün daa anda turalar. Doğrumı? Evet. Türkiye de özüni tüşünmek alında qaldı. Niçün degende, bu, aytayıq, PVO tarafından onı tek bu Amerika, Birleşmiş Amerika nelerin bazaları, bazalarında yerleşkenini biz bile edik. Amma olar çıqıp ketkeninden soñra kimler qorçalaycaq Türkiye? Ondan sebep Türkiye de biraz ağır vaziyetinde. Ne içün degende, siz baqıñ bu Kavkaz mudafaasına, e, bu Azerbaycannen Ermenistan arasında olğan, şimdi ebette endi bu biraz, biraz başqa endi adımına keçti olarnıñ özara olğan munasebetleri, velâkin daa yaqında o açıqtan-açıq cenkler edi. Ve siz bağışlarsız, Ermenistannıñ artından Rusiye edi, Azerbaycannıñ artından kim edi? Kimse yoq edi. Türkiye soñki mına eki-üç yıl içerisinde biz kördik, e, Türkiye qoşuldı. E, özü küçlengeninen Azerbaycan. Yardım, yardımcı oldı, e. Amma ondan ögüne kimse yoq edi. Onıñ içün, elbette, bu meselelerni köz ögüne almağa kerek ve siz baqıñ, asılında bu türk dünyasınıñ birleşmesi meselesinde. E, pek meraqlı bir mesele. Bu meraqlı mesele, velâkin o birleşmesine, birleşmesinden kim, birleşmesine kim ayaq çala? Tek Rusiye degil. Tek Rusiye degil. Ya bunı Çin de istemez, ğarbiy ülkeler de istemez. Siz bağışlarsız, Çin de, Rusiye, Avropa Birligi de bu meselege ayaq çala. İran, Musulman devletleriniñ tarafından böyle baqacaq olsaq, İran ayaq çala. Ebet. Çevre-çeti ayaq çala. Böyle vaziyette, elbette, biz qolaylıqnen deyik, amma, aytayıq, bugün türkiy, türkiy devletlerniñ arasında eñ küçlü tek Türkiye. Eger Türkiye olmasa, Türkiye olmasa, Qazahstan, Uzbekistan, atta Azerbaycannıñ alı da belli. Türkiye biraz ayaq, biraz ayaqqa turğan soñ vaziyet deñişe başlay. Rusiyenen munasebetlerdemi? A? Rusiyenen munasebetlerdemi vaziyet deñişecek daa da küçlengeninden soñra? Yoq, yoq. Rusiyenen, baqıñ, Yoq, men şu manada aytam, Sınarıq, bağışlañız, men şu manada aytam, misal olaraq, eger türk dünyasınıñ küçlenmesi, biz epimiz añlaymız ki, bu Rusiyeniñ zayıflaması manasına kele. Yani Rusiye zayıflağanınen Türkiye ve türk dünyası küçleşecek. Bu da, tabiiy ki, Türkiyeniñ menfaatına, amma Rusiyenen ilişkileri, munasebetleri bozula bile böylece. Baqıñ, niçün bizler böyle deyik? Türkiye, yani Türkiyeniñ siyaseti böyle añlaşılmağan ruslarnen işbirlik ve ilâhre. Belkim, Rusiye tarafından biraz başqaca alıp barılğan şimdi siyaset. Niçün degende, Rusiye de çoq yahşı añlay, çoq yahşı añlay, Rusi, Türkiye birligi küçleşkeninen kim birinci duyacaq? Rusiye duyacaq, e? Çünki içinde türkiy halqlarnıñ biraz özüni başqaca duymağa başlağanlarından añlaycaq, doğrumı? Ondan sebep, belki mında Erdoğannıñ siyaseti degil de, Rusiyeniñ siyaseti biraz başqaca şimdi alıp barıla nisbetten Türkiyenen. Ondan sebep belkim bu böyle körünedir. Niçün degende, Türkiye mecburiy alında, niçün şimdi baq, Kazahstannen ilişkileriniñ küçleşkeninen, Ebet de, u şimdi Rusiye de tırışa u ilişkilerin zayıflaştırma. Böyle alda açıqtan-açıq ebet de u cenk ilân etmez Rusiyege. Çünki Türkiye çoq yahşı añlay, u cenkte u birge-bir qalacaq Türkiye Rusiyenen. İşte, NATO devletleri oğa yardım bermezler. Atta, olar da bekleyler, bu Avropadaki ayrı memleketler, episi degil de, amma ayrı memleketler Türkiyeniñ zayıflaşqanını da bekleyler. Nasıl şimdi bekleyler Rusiyeniñ zayıflaşqanını bu cenkiñ neticesinde. Tamam, Türkiyeni de tırışalar, elbette, böyle bir vaziyetke ketirip zayıflaştırma. Niçün degende, olar köreler, şimdi Türkiye endi o on beş yıl evelsi Türkiye degil, bugün biraz başqa Türkiye. O biraz küçleşti ve ep küçleşmekni devam etmekte. Em etrafında, etrafında em de türkiy halqlarnı sara başladı, birleştirmeye tırışa. Amma buña vaqıt kerek. Ondan sebep bu açıqtan-açıq şimdi alıp barmazdı özüni. Ya mına Snaver ağa, şunı soraycaq edim. Biz yayınımıznıñ meselesi olaraq Rusiye çerçivesinde bulunğan halqlar ve olar artıq Türkiye aqqında ve Türk birligi aqqında laf etmege başladıq. Bu meseleden öyle olsa devam eteyik ve Türk Rusiyeniñ içerisinde bulunğan türk halqları, türk milletleri ve ilâhre. Çünki bilesiñiz, Sadece türk milletleri degil de, farqlı digerler, digerleri de mevcut, çeçenler, yani Kavkaz tarafları ve ilâhre. Malüm olğanı üzre, şimdi Ukraina Yuqarı Şurası bu halqlarnıñ özüniñ aqibetini tayinleme aqqı olğanını. tanığan böyle bir qararlar qabul ete. Keçenleri inguş halqı ile bağlı böyle qarar qabul etilgen edi, daa evel çeçen halqınıñ böyle aqqı olğanı qabul etilgen edi. Şimdi başkortlar, tatarlar ve olar üzerinde çalışmalar devam ete. Mahsus bunıñ içün komitet tizildi Ukraina Yuqarı Şurasında. Elbette ki, Ukrainanıñ bu halqlarğa bu şekilde destek bermesi çoq güzel bir strategiya, aqaten de yahşı tüşünip çıqardılar, atta anda Milliy Meclis temsilcilerimiz bile mevcut o komitette. Amma men şunı soraycaq edim, bunıñ kerçekleşe bilmesi ihtimalı siziñ fikiriñizce ne qadar, hususan, demek, türk halqlarını alacaq olsaq ve sözde Rusiye çerçivesinde türk cumhuriyetlerini köz ögünde bulundıracaq olsaq, bu em Başkortostan, e Olar özüne Başqurdistan asıl da daa doğru dep doğru olar aytmağa, tatarlar, soñra çuvaşlar, soñra tuva türkleri, yakutlar ve ilâhre, hakasyalılar ve ilâhre. Yani bular, siziñ fikriñizce, mustaqilligine angi şartlar ve şaraitlerde irişe bileler? Bilesiñmi, bu şimdi Ukraina tarafından alıp barğan areketler çoq güzel, velâkin, bilesiñ, o areketler, o areketlerniñ neticesi istegen dayın Ukraina körgen dayın, istegen dayın olıp çıqmaycaq. Niçün degende, men de körüştim bu yani komitet azalarınen. Velâkin men dedim, bilesizmi ne, siz añlaysız ki, bu meseleni ne şekilde başlamaq kerek edi. O asılında Ukraina tarafından birinci adım yapılmaq kerek edi, qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarını soñ derecede tanıp, tasdıqlamaq. Şübesiz. Soñra ise, soñra ise bu alınğan qararlar işançlı olur edi, bu Rusiye işğalinde qalğan halqlar içün, türkiy ve musulman halqları içün. Şimdi o tek propaganda şekilinde körüne. Niçün degende, siz bağışlarsız, 91 senesi, 91 senesi, SSR dağılğandan soñra Avropa, Avropa tek Baltıq memleketlerine qol tuttı, doğrumı? Atta Ukrainağa qol tutmağan edi. Böyle onıñ mustaqilliginde. Men endi istemeyim aytma, bu Merkeziy Asiya, Orta Asiya memleketlerini de aytmay, köz ögüne almay. O halqlar da o qadar siz cail demeyik de olarnı, olar da köreler de Avropa nasıl özüni alıp barğan. Ondan sebep men şimdi aytacaq fikirim, ne zaman bu türkiy, turan, yani türkiy halqlarnıñ birleşmesi küçleşir, o zaman Rusiyedeki olğan, Rusiye tübünde, işğal tübünde qalğan türkiy ve islam halqları tek o zaman olar biraz küçleşe bilir. Niçün degende, niçün degende, birinciden, sıñırlar yaqınlaş, yaqınlaşacaq, bu Kazahstan anda yaqın, aytayıq, siz deysiz, Çuvaşiya olsun, bilmeyim, ne olsun, Tatarstan olsun, Başqırtostan tarafından olar sıñırları çoq yaqın. Bu birinciden. Ekinciden, bu Altay halqları Kazahstannen sıñırdaş. Amma o Altay halqlarınen, siz aytqandayın, bu Hakasiya, Tuva ve ilâhre, olar sıñırdaş. O zaman olar küçleşecek. Birinciden, olar özüñ soydaşlarına işanıp, işanacaqlar. Olar başqalarına işanmazlar. Niçün degende, o qolaylıqnen Ukraina Yuqarı Radası qabul ete o qararlarnı. Ya seniñ özüñde öyle bir halq bar. Sen ondan başla. Sen köster öz munasebetiñ böyle alda olğan halqlarğa. Birinciden qırımtatar halqı. Onıñ içün bilesiñ. Amma köstermegenini de aytmağa doğru olmaz. Elbette ki, bizim istegenimiz tamamı ile degil, amma işte qanun, tamır halqlar ile bağlı qanun, şimdi qırımtatar isimleriniñ qaytarıluvı ile bağlı bazı yapılğan areketlerni köz ögünde bulundıracaq olsaq, endi-endi başlağan vaziyette, yani tamamı ile iç bir şey yapmay ve atta aqlarımıznı tanımay demek de doğru degil bir taraftan. Siz bağışlarsız, men o halqlarnıñ yerinde, men içün o biraz zayıf argument. Niçün degende, qırımtatar meselesi Ukrainanıñ, bağımsız Ukrainanıñ içerisinde 30 seneden berli, işte bir kün degil, bir kün degil. Atta o Ukrainanıñ nisbetten bu qırımtatar halqnıñ milliy meselesini köz ögüne alacaq olsaq, bu qırımtatar halqına özüni alıp barğan siyasetniñ neticesinde Qırımnı coydı. Em er şey başlandı Qırımda. Onıñ içün demege, ebet, qarar qabul etti, tamır halqlar aqqında. Velâkin siz bağışlarsız, ebet, biz tamır halqmız, ebet. Velâkin ondan da ğayrı, bizim sürgünlikten soñ devletçiligimizni ğayıp ettiler. Bu birinciden. Ekinciden, mal-mülkimizni tutıp aldılar. Ekinciden. Üçünciden, bizim tarihımıznı, medeniyetimizni ğayıp etti. Onıñ içün siz bağışlarsız, men aytam da, bu adımlar başlamaq kerek. Sen özüñ köstermek kereksiñ, özüñ eviñdeki, eviñde nasıl alıp bararsıñ özüñni, soñ qonşu azbarına sen anda netersiñ, Sen, sendeki olğan tertip ve nümünesi anda keçer. Ve men aytam de, bu çoq propagandağa beñzey. Amma propaganda çalışmay, halqlar, andaki bu Rusiye işğaliniñ tübünde olğan halqlar, olar qadimiy halqlar. Yahşı, ya şimdi Ukrainanıñ alğan qararlarından esas mesele, yani bu halqlarğa keçecek olsaq, olarnıñ arasında milliy areket faaliyetleri aqqında ne tüşünesiñiz? Çoq zamanımız yoq da, yedi daqqamız bar, o sebepten men yetiştirmege tırışam. Buyurıñız. Yahşı, ola, o qararlar çoq güzel, çoq güzel, eger de böyle Avropa meydanlarında Ukraina bu avukatlıqnı alıp barsa, çoq güzel fikir, çoq güzel adım, taktika aytayıq. Ebette, neticesi ola bile. Velâkin, menimce, bu yaqın arada biz istegen dayın, yani biz qarar qabul ettik de, Ertesi künü anda mucaketler peyda olur da, şimdi anda cenk Rusiyeniñ içerisinde cenk alıp barılır desek, yalan, özümizni aldatacamız. Şübesiz. O şey olmaycaq. O şey olmaycaq. Velâkin aytam da, bu fikir güzel, eger de, eger de o tek bir qararnen qalmasa, velâkin qaysı bir strategik işler de alıp barılsa. Birinci, bu Avropa meydanlarında, bu halqara meydanlarında advokatlıq yapılsa, bu halqlarnıñ vaziyetini. añlatmaq meselesinde ve olarnıñ asılında tanıttırmağa dünyağa. Bugünden bugün dünya çoq tanımay olarnı, em de qol tutmay olarğa. Ondan sebep kimdir bu işni alıp barmaq kerek. Eger de, eger de Ukraina bu adımlarını devam etse, bu halqara meydanlarında, elbette, çoq güzel olur. Ve onıñ neticesi ola bile. E, men bunı soraycaq edim, nasıl neticeni bekleymiz? Siz bilesiz, andaqı, aytayıq, Tataristanda, Tatarstan, Başqırtostan, başqa qalğan halqları, ebet, olarnıñ añında onıñ çoq tesiri olacaq de, ve milliy areketleri yavaş-yavaş ayaqlanma nesinde olacaqlar, alında olacaqlar. Velâkin oğa kerek vaqıt. Amma o vaqıt, ebette, tek böyle alınğan qararnen iş alıp barılmasa, ya olmaz. Amma onıñ neticesi olmaq kerek. Amma buna liderler de kerek de. Misal olaraq, Başqurdistannı alacaq olsaq, anda soñki vaqıtları bir çoq bu milliy liderlerni apishanelerge qapattılar. Tatarstanda da zaten aynı. Siz bağışlarsız, siz bağışlarsız, böyle biz öz vaqtında bu Amerika, Golos Ameriki, Svoboda ve ilâhre, işte aytmay ediler, anda barmı sovet deviriniñ topraqlarında, barmı anda liderler ya da yoqmı? Olar işni alıp bara ediler de, onıñ neticesinde halqnıñ añı deñişe edi ve liderler peyda ola edi. Anda liderler bar, ta doqsanıncı seneden qalma liderler bar. Ve lâkin olarnıñ vaziyeti ağırlaştı. Şimdi yañı liderler endi peyda olacaq. Ve olar bar. Ve olar bar. Tek olar tıştan yardım körmeyler. Olar tıştan yardım körmeyler. Niçün degende, halqara meydanlarında olarnı çoq eşitmeyler. E, temsil etkenler de çoq fazla yoq zaten. Ne, ne zaman olarnı eşite başlasalar, anda vaziyet dürülür. Amma olarnıñ sesi eşitilemi? Men, misal, halqara meydanlarda çıqıp, mına biz bu topraqlarnıñ saiplerimiz degenlerini çoq fazla körmedim soñki vaqıtları, meselâ. Baqıñ, doqsanıncı senelerde. Eki daqiqamız bar. Doqsanıncı senelerde ne de küçlü milliy areket bar edi, e, Tatarstanda? Ebet, bar edi. Niçün dünya eşitmedi? Çünki dünya razı degil edi Rusiyeniñ dağılmasına. Olar eşitse de eşitmemezlikke urdılar. Onıñ içün men aytam, Olar yardımnı ne zaman körseler, o zaman anda içerisinde vaziyet deñişir. Halq ayaqlanır, velâkin olar yardımnı körip olamay. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve bizlernen böyle meraqlı subet alıp barğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Sağ oluñız. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, yayınımıznıñ yekünlenmesine aman-aman eki daqiqa qala. Bugün afta soñu, cuma. Bizlernen beraber bu afta devamında yayınlarımızğa qoşulğan, bizlerni seyir etken seyircilerimizge büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Mında Kiyevde de bir on-on beş daqqadan endi iftar olacaq. Bizim de iftarğa aşıqmamız kerek. Aynı zamanda sizlerni de Ramazan bayram ayımıznen hayırlaymız daa bir kere. Mubarek cuma künü ile hayırlaymız daa bir kere, sayğılı arqadaşlar, ve ümüt etemiz ki, bu. Mubarek ay çerçivesinde bizim tutqan orazalarımız, yapqan dualarımız Alla tarafından qabul etilir ve serbest ana Vatanımızda, ana topraqlarımızda yaşamağa bizlerge imkân berir. Er alda er bir qırımtatar nesliniñ malüm olğanı üzre özüniñ çağına, özüniñ yaşağan bu yıllarına farqlı-farqlı imtianlar tüşe. Bunı biz yahşı köremiz, bunı biz yaşaymız. Qartana-qartbabalarımız, ana-babalarımız ve bizlerimizniñ şimdi omuzlarında çoq ciddiy yapmamız kerek olğan vazifeler mevcut ve bizim bugünde-bugün vazifemiz, bizim nesilimizniñ vazifemiz bu Qırımnı işğalden qurtarmaq, işğalcilerden boşatmaq ve Qırımda kelecek nesillerimiz içün telükesiz, güvenli bir yaşam meydanğa ketirmektir ve yaşam qurmaqtır, ana Vatanlarında yaşam qurmaqtır ve ana Vatanımıznı bir vaqıtlar Noman Çelebicihannıñ da qayğırğanı kibi böyle yañı bir İsviçre yapmaqtır ki, Qırımnıñ böyle bir potentsialı, Qırımnıñ böyle bir kapasitesi mevcut. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen bugün artıq sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, Zaman informatsion programması şimdi sizlerni selâmlaycaq. Körüşkence.